Hi dosto, ang Nirguram Tripura, Kok Sanai YouTube channel o norokno jotono lamsao. Norokno kaisa koimung, e video no gamni bagwi se use khaidi, chayani bagwi rok ta khaidi. Jodi chayani bagwi khaikai, obo be-ain nomjawi phano mano, case rok phano wngwi mano. Sudu nini girlfriend, nini wife, nini bwsarokno se tma khai tong, hack khai naidi. Je Android phone bai hack khainai, bini picture, video aro location rok hack khai mano. Hwnkhe leak rok khai nai tong mano. Hwnkhe e video no first ni simi last porjonto step to step naidi. Hwnkhe phaidi video swrwngma phaising thanglainai. Aro kaisa koimung, ani channel no subscribe khainani ta pokdi. Subscribe khaidi ani YouTube channel no, tei bini swkang nungnani bai bell icon no type khaidi. Phaidi chwng video swrwngmani bwkhak thanglainai. Nono gam khe swrwngnani bagwi ang duita mobile use khainai. Prothom screen khe obo je nwng mobile hack khainai bini mobile hin chungdi. Hwnkhe second screen khe bo khe ani mobile, je ang bini mobile bai ani mobile daio hack khainani bagwi. Hwnkhe phaidi chwng joto sio kaisa apps nango, omo hai khainani hwnkhe Play Store o thanglainai. Play Store thangwi chwng search khainai, Track View hinwi. Hwnkhe aro kaisa ani mobile o ang arobo search khainai Play Store o habwi, Play Store hapkha. Play Store habwi chwng search khainai Track View, search khaikai. Chwng Track View hinwi mankha. Kintu obo chwng search khaikhe Track View hinwi manya, Surveillance and Mobile Security hinwi kaisa nuknai, obo agio Track View tongmani. Hwnkhe chwng phaidi first o chwng Surveillance and Mobile Security oro swkang tipma rwnai, obono tipma khainai. Tangkhe je nwng hack khainai bini mobile bo chwng obono download khainai, hwnkhe obono open khainai. Hwnkhe chwng first o obono install khaijak, ani oro khe already kainwi bo install wngjak, obo bai norok install khaidi. Install khaimani bagwi tamani hwnkhe nwng je first second bo khe nwng je subino hack khaina muchungnai bini mobile no nwng obo bini oro bo open khaidi. Hwnkhe ang to ani screen o ang open khaikha, oro bo open khainai. Open khaimani pore khai omo hai khe kaisa screen phunuknai. Omono agree rwdi. Erpore nono kaisa rang rw bo omo hai phunuknai bo. Kintu nwng abo mungsa khaina nangya. Hwnkhe first screen o bo sanai nono isi isi rang ma khe ma kheno open ma khainai, khaina nangya kintu. Hwnkhe chwng prothomo sign in khaina nangnai, oro sign in Google with o. Oro first o chwng sign in khainai, je nwng suboni track khainai o bini apps no nangwi chwng bini sign in khaikha. Obo sign in khaima pore ani second screen o bo, oro second mobile bo ang sign in khaikha. Hwnkhe ero chungdi, nwng je hack khainai bini oro, bini mobile o nini email ba je email ba Gmail rwgwi log in khaidi. Hwnkhe je nwng bini oro email bai log in khainai, nini mobile log in khaidi. Hwnkhe ang ani wngkha bai log in khai tongkha. Je somoi obo log in painai, nini mobile bo nwng obono log in khaidi. Hwnkhe choice bikha bo ang ani technical support bai ang support bai ang nono ingo khainai log in khai tongkha. Hwnkhe ijang bo omo haino, obo log in mani pore khe ijang je sobono ingo mobile no hack khainai bini oro ingo tai hinai oro ingo khaidi. Nini email bai log in khaidi, hwnkhe iro ani second screen o mungsa khaina nangya. Hwnkhe oro just je oro ang wngo khainai, oro no ang wngo je email bai ang oro open khainai, iro no ang obono khaikha. Hwnkhe oboni phaimani wngo allow o rwi rwdi. Hwnkhe allow rwmani pore khe mo kaisa omo hai khe phainai log in the network hinwi. Hwnkhe oro kaisa video khaimao, location naimao, hwnkhe gan khnamao, setting khaimao, ejoma allow rwkha second o bo. Hwnkhe chwng omo hai khe phaikhe prothomo chwng iro location naimao, tarpore bini video, hwnkhe bini camera bai bono pick khaimango omo haino. Hwnkhe chwng omo hai kaisa video khainani hwnkhe bo rang omo hai yourself hwnkhe video khainani omo hai chwng hack khaimano je nwng soboni mobile o hack khainai muchung. Hwnkhe chwng first o chwng setting o thanglainai. Je first scan, obo nini second mobile bai nini mobile hai kheno khai mankha, jotono no hack khai mano. Hinkhe chwng je second scan bai chwng joto first scan ni manwi no nai mano. Hinkhe chwng tamo khaina nangnai, first o chwng second scan no chwng second mobile o chwng kisa setting o thangwi crack krok khaina nangnai, tamo hinkhe chwng joto full khainani bagwi. Hinkhe chwng first second o thangnai, second thangmani local setting o hapnai, local setting o hakha hinkhe chwng firmware ni bagwi badwi aro jotono chwng on khainai. On khaimani pore kha wngkha khlai chwng joto on khainai, on khaimani khe tamoni bagwi khe chwng full version khna nainani bagwi chwng obono on khaina nang khe ang je nwng second scan no ang setting khaimani hai, first scan bo chwng setting hanai. Hwnkhe oro setting o chwng hanai. Setting hai local setting hanai. Local setting hai chwng omono firmware saving bono on khainai. Setting abono on khai mode message only tama tama hack khainai bono chwng nainai hwnkhe aro musuni aro bo ye hakha hwnkhe omo hai khe monetization abono khainai, obono joto on khainai. On khaimani pore yo hwnkha khe chwng video naidi, chwng joto ijani kusu hai nungjak, hwnkhe chwng imono hwnkha khainai back o phainai, back o phaimani pore yo o first scan o chwng bini ni kam paikha ba chwng ta khainai bono direct je iro second scan bai chwng joto bono mane hack khe mankha, je nini mobile hai kheno nwng camera kwrwi khe mankha ba bini location o mankha, bini gan khna mankha, omo hai. Hwnkhe chwng o jang back o thangnai. Second scan o chwng onek wngkha khaimo. Hwnkhe first scan o chwng video chwng location wngkha khai paijak, track khai paijak, hack khaikha. Tar mane chwng kisa back o phaimango. Hwnkhe chwng back o phaikha, back o phaimani pore iro je suwngnai, emo track view. Kintu obono chwng kaya khaina khaimano. Hwnkhe kaya khaina thangkha khlai, second scan mo wngkha, second scan no, second mobile o je nini mobile no hack khainai mobile, oro setting o hanai. Setting o hamani pore iro kaisa tongo hide notification. Obono on khaikha khlai obo bini bono kwmwi painai. Chwng ang to on khai tongo. Abo on khaimani pore khe hide icon bai bono on khaikha. On khaimani pore khe bo rangchak tabuk tongnai. Hwnkhe kisani pore tabuk kwmai thangnai. Hwnkhe je no hack khainai mobile bo o nokphang bono nubo nukla sibo sigla naidi. Bo aro kabo kaiya. Hwnkhe bo chumui bo lamya je bini mobile o aro kaisa mobile bai hack khai tongo hinwi. Hwnkhe chwng bono hack khaina hwnkha khe naidi bo mungsa siya. Bo je hack khaijaknai mobile ba wngkha nwng je nini girlfriend ni mobile no hack khainai bo, kintu bo sibo siya bini mobile hack khai wng tongo nini mobile bai hinwi. Hwnkhe chwng second step o thangwi naidi iro to bini je tongmani chwng camera rok open khaiwi naimano, na nono phunui rwnai. Hwnkhe chwng camera on, ijang on khaikha naidi, on khaimani pore naidi ijang tamo wngnai tabuk. Chwng ijang ang on khai tongo camera, bini mobile no hack khai tongo, net hamya kisa loading tongo. Naidi, tabuk naikho bini mobile camera kai tongkha. Khung phang gam khai nugwi tongo. Tabuk bo o mobile o camera no choli tongo, hack wngjak bo siya. Naidi siya khaino no bini location naimao, bini iro flashlight mwchwng mango, photo bumango, video record khaimango. Erpore bini location bo naimango. Ekdom clear HD khaino nungnai. Hwnkhe no bono download bo khaila rwmango. Hwnkhe photo bo buila mango. Hwnkhe naidi bwswk kwchwng khai nujai tongo. Chwng aikheno nini ba nini girlfriend ba nini bwsarok mano gamni bai se use khaidi. Swkang bo masa o omo chayani bagwi rok ta uansukdi. Ang noni bagwi gamni bagwi se banaiwi mano. Jodi nwng nini girlfriend no tai hinai doubt nangkha ba nwng bwkha chaya chongkha kha khlai ba nini wife no obo no nwng mano nai mano, no wngo ba office o thangwi ba samungo nwng tamo khai tong, Joto nwng nogo tongwino, nini mobile tongwino, mobile baino nwng nokni borokno jotono hack khai nai tongma track khai. Hwnkhe nini girlfriend bo jaga tong, nini bwsa bo jaga tong, tabuk pore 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 abono nainani bagwi bono track khaimano. Hwnkhe nono kaisa sana muchungo, ani video no subscribe khainani ta phlokdi, chaya rok tongkha hwnkhe bo maaf khaidi. Hwnkhe kisa subscribe khainani ekdom ta pokdi, tamoni bagwi hwnkhe nono bai video gam gam ang twiwi phaio. Kok sanai chwng Tiprasa.